Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Ukrainada ve dünyada olıp keçken haberlernen sizlerni tanış etmege azırmız. Kene vaziyet kerginleşmesi ve yañı ğayıplar, Donbassta saba bir ukrain askeri elâk oldı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginde haber etildi. Geceden başlap rus işğalcileri ukrain mevzilerini dört kere ateşke tuttı, olar Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâ qullandı. Şu cümleden tañda boyevikler Vodâne köyüni bir saat devamında mina ateşine tuttı. Umumen 30 mayın atıldı, saba ise boyevikler Granitnı qomşu köyge qarşı artilleriya qullandı. Bu ukrain askerleri cevap olaraq ateş açmağa mecbur oldı. İcadiy bilgi künü, yañı oquv yılınıñ başı munasebetinen Kyiv mektepleriniñ birisinde bayram başlanğıç teşkil etildi. Bulunğanlar Ukraina gimni yırladı, soñra birinci intellektual ders olıp keçti. Talebeler ve ana-babalar türlü-türlü tögerekler işinen tanıştı. Mektepte aman-aman 50 dane tögerek bar, olarnıñ arasında kapoeyra, sport horeografiyası, bilgisayar tehnologiyalar ve daa çoq başqa. Müdir Dmitriy Lamza Ukrainada eñ genç mektep müdiri. Böyle kibi oquv başlanğıç mektep ve sınıfdaşlarnen tanışuvdır, dep ayta. Aslında bugün bir şey keçirmek kibi fikirlerimiz bar edi. Balalarnı bedava kezintilerge yollamağa istedik, amma aynı zamanda bir-birini körip tanıştqanlarını istedik. Çünki bir-birini körmek, bu pek müim ve pek yahşı, inanılmaycaq bir şey. Ojidаю, что этот год будет. Bu oquv yılı men ve sınıfdaşlarım içün semereli olacağını bekleyim. Ne ise on birinci sınıf, bu oquv mektep soñu, aliy oquv yurtnı saylamağa vaqıt kele. Ukrainağa barışıq qaytarmaq içün adım-adım areketler strategiyasını Varşavada körüşüv vaqtında Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy ve Amerika Birleşken Devletleri vitse-prezidenti Mayk Pens muzakere ettiler. Amerika Ukraina halqına daima qol tuttı ve ileride de qol tutmağa devam etecek. Bugünde memleketler arasında munasebetler ise iç bir vaqıt olmağanı kibi qaviydir, dep qayd etti Pens. Bundan ğayrı taraflar yañı Ukraina ükümeti keçirecek olğan islâatlarnı da muzakere etti. The United States and Ukraine have a strong relationship. Amerika ve Ukraina arasında pek qaviy munasebetler, biz Ukraina halqına qol tutamız, 2014 senesinden başlap qatiy olaraq Ukraina topraq bütünligini tarafdarı olamız, eminliknen ayta bilemiz, ileride de ukrain halqına qol tutmağa devam etecekmiz, telükesizligiñizni, topraq bütünligiñizni qorçalamağa ve Ukraina Qırımnıñ keri qaytarılmasını talap etmege devam etecekmiz. Mı zapuskaemo antikorruptsiynıy sud. Sentâbrniñ beşinden qabarcılıqqa qarşı mahkeme çalışıp başlaycaq. Diger qabarcılıqqa qarşı organlarnı da işke tüşüremiz. Ukraina telükesizlik hızmeti reberini, baş prokurornı deñiştirdik. Yañı genç ükümetni teşkil ettik. Biz kerçekten de biznes, iqtisadiyat inkişaf etkenini isteymiz. 40 faizge umumiy içki mahsulatnıñ arttıruvı ve bir million yañı iş yeri. Ukraina baş naziri Oleksey Ğonçaruk ükümet işiniñ maqsatlarını bildirdi. Bu aqta o, prezident, Yuqarı Rada reberleri ve qanun qoruyıcı organlar ile körüşüvde haber etti. Prioritetler arasında nazir yollar tamiri, ava limanları işi ve fiyatlar eksiltüvi olğanı ayttı. Bir ay içinde Nazirler Kabineti işniñ tafsilâtlı programmasını azırlaycaq. Aynı zamanda prezident qayd etti ki, islâatlar içün akimiyetniñ siyasiy ıntılışı bar. Episi kerekli islâatlarnı keçirmek içün unikal bir vaziyet bar, unikal bir fırsatımız bar. Buña prezidentniñ siyasiy ıntılışı bar, Yuqarı Radanıñ, em ükümetniñ, em akimiyetniñ de. Yalıñız bir vaqıtnıñ degil, cemiyet Ukrainada bir şeyler işlep başlaycağını yıllar devamında beklemeycek. Tamam 23 yıl evelsi, 1996 senesi sentâbrniñ ekisinde Ukrainada yañı milliy valüta qullanıp başladı. Bu grivnâ, o ukrain karbovnıts yerine keldi. Bu aqta Ukraina Milliy banknıñ matbuat hızmeti bildire. Para islâatı tek eki afta devam etti, 1996 senesi sentâbrniñ ekisinden on altısına qadar. Bu vaqıt içinde karbovnets grivnağa deñiştirile edi, sentâbrniñ on altısından soñ ise Ukrainada yekâne ödev parası grivnâ oldı. Bahamlar adalarında başlanğan Dorian qaşırğası sebebinden bir adam elâk oldı. Yedi yaşındaki oğlançıq qorantası başqa evge avuşacaq olğan vaqıtta suvda boğuldı. Qaşırğı eñ yüksek beşinci derecege yetti, Corciya, Florida, Cenübiy ve Şimaliy Karolinada yalı boyunda yaşağan adamlar kütleviy tarzda tahliye etile. Bu milliondan ziyade adam Dorian ğarbiy tarafqa kete, qaşırğa içindeki yel tezligi saatta 260 kilometr. Gonkongta narazılıq iştirakçileri metropolitende işini toqtattı, bundan sebep endi qanun qoruyıcı organlarnen çarpışmalar da yüz berdi. Gonkongnıñ Pekin idaresi astında keçmesine qarşı olğanlar yañı narazılıqlar keçirmege teklif ettiler. Universitetlerde oquğanlar ise şeerdeki aliy oquv yurtlarğa eki künlik boykot ilân ettiler. Gonkongta kütleviy narazılıqlar endi üç ay devam etmekte. Başında numayışçıler uquq bozğanlarnı Çin akimiyetine berilmesi aqqındaki qanun leyhasına qarşı çıqtı. Soñra ise demokratik islâatlar keçirilmesini Gonkong memuriyeti başınıñ istifağa ketmesini ve narazılıq numayışları vaqtında polis tarafından zorbalıqlarnı mustaqil taqiq etilmesini talap etip başladılar. Tezlik, ekstremal areketler ve biñlerce seyirciler, İstanbulda ilk sefer drift dünya çempionatı olıp keçti. İştirakçiler on sekiz memleketten keldi, jüri arasında ukrain çempionı. Yarışlar nasıl tarzda keçkeni ve ğalebeni kim elde etkeni aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Başlanuvdan bir qaç daqqa evel köpçekler qoyula, yağ ve maşna vaziyeti teşkerile. Sportçular arasında yañı adamlar yoq, amma tecribeli sportçularnıñ bile eyecanğanları körüne. Gürcistan temsilcisi yarışlarğa azırmı kibi sualge şaqalaşıp cevap bere. İç bir türlü azırlıq körmedik. Doğru Gürcistandan keldik. Ve mına saña beklenilmegen bahşış. İstanbulda drift dünya çempionatınıñ finalı ilk sefer keçirile. Bu tezlik yarışması degil, er bir aydavcı yolda bir özü. Yarış vaqtında maşna idare etüv ustalığını köstermeli. Baa ekstremal buruşlar, qıyın yerlerde areketler ve atta motor tumanı içün berile. Qoşucılarnıñ ustalığı 10 biñ kişi seyir ete. Bu sene ğalebe içün 18 iştirakçi yarışa. Olarnıñ arasında bir qız. Ülkü Erçoban! Erkek ayrımcalığı olmaması gerekir motor sporlarında. Çünkü çalıştıktan ve istedikten sonra her şey elde edebiliriz. Ben bir kadın olarak zorluklar çektim, evet, ama çalışarak bunların üstesinden geldim. Jüri arasında belli sportçular ve halqara yarışlarnıñ ğalipleri. Olarnıñ arasında Ukrainanıñ üç defa drift çempionı Aleksandr Grinçuk. O, bu kibi yarış çeşitini öz vatanında da belli yapmaq istegenini ayttı. Не совсем это обычный дрифт, к которому привыкли. Bu Ukraina ve diger Avropa memleketlerinde alışılğan adiy drift degil. Bu Yaqın Şarqta peyda olğan büyük bir medeniyettir. Bu temaşadan daa büyüktir, çünki çift drifti bu er bir iştirakçiniñ diqqatı neticege celp etilgen sert yarışlardır. Bu yerde ise iştirakçilerniñ çoqusı zevq içün. Bu sene finişke birinci olıp Ürdün Annas Al-Helo keldi. O, 400-den 381 baa aldı. Ekinci ve üçünci yerlerni Türkiye ve Gürcistan iştirakçileri qazandı. Cafer Ömerov, Ediye Kataman, İmran Üseinov, İstanbul, UATV. Bu daqiqa bu soñki haberler edi. Daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UATV adlı saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız. Körüşkence.